Hola amigos, yo soy Javiera y hoy voy a hacer una broma y a mi amiga Betchabet y le voy a hacer con la letra de canción una broma. Y bueno, para los que no me conocen, yo me llamo Javiera y también te invito a que te suscribas acá abajo en el botoncito rojo que dice suscribirse y active la campanita que está al ladito para recibir las notificaciones cada vez que haga un nuevo video y que sea el primero en verlo. Y no te olvides que si te gustó el video, dale like y si no también. Y comenten cosas buenas. Ahora vamos a escuchar el audio. La cabeza. Hola, ¿estás? Y sí, tengo que decirte algo, es urgente. Bueno, dime. Al tiro vengo porque tengo, la letra K porque en serio que yo no sé inglés, entonces... A ver. ¿Por qué siempre te vas? Al tiro vengo. Ahora sí le voy a escribir. Siempre te vas porque no te gusta mi honestidad. Cool. Ahora vamos. Te gusta mi honestidad. Sabes que intento, pero las disculpas me salen mal. Ahora le puse, ¿sabes qué? Que lo intento. Pero las disculpas me salen mal. Aquí le puse siempre te vas porque no te gusta mi honestidad. Y ella me puso tú, siempre te vas porque no te gusta mi honestidad. ¿Qué? Sabes que lo intento pero las disculpas me salen mal. Y ahora vamos a seguir copiando la letra. Bueno, entonces me pone, no me molesta que sea sincera porque está bien. Pero te digo que en algunos casos no debería ser así. Ahora seguimos copiando la letra. Tengo que ponerle otra oportunidad. Necesito otra oportunidad. Necesito. Le voy a poner puntitos así como, dime algo. Y bueno, vamos a esperar. Me puso así obvio. Tengo que ponerle, tú sabes que me... Espérate. Aquí le puse, tú sabes que me equivoqué alguna... Tú sabes que me equivoqué alguna vez quizás. Ya casi obvio me pone, no te entendí eso. Y sigamos con la canción. Le tengo que poner siendo sincera. Eso, tal vez me equivoqué. Cientos de veces más. Y ahora vamos a ver qué me contesta. Ya. No sé, en serio, no sé. No hay problema. Ok, sigamos. Espérenme. Solo deja que todo arregle
y así verás. Y ahí sigo. Ahí. Tengo que decir que lo siento. Y bueno, ahora voy a decirle lo que, bueno, la canción. Tengo que decir que lo siento y le voy a decir sorry. Así, le voy a decir, así es la letra en español. En español. Y ahora vamos a ver qué me responde, porque en serio que... Uf. Ahí, bueno, me escribió y me puso a... jajaja. Y fue como algo más, entonces le voy a poner algo más. Jajajaja. Le voy a poner saluda a YouTube. O sea, esto va a ser fenomenal para YouTube. No, mentira. ¿Tienes un mensaje? Sí, Michael Broma. Sí. ¿Tienes un mensaje? Bueno, espero que les haya gustado mucho este video. Si es así, no olviden darle like y también suscribirse en el botón de abajo rojito y activar la campanita para que les llegue la notificación cuando suba un nuevo video. Oliwiris, chaiwiris. Y sean los primeros en verlo. Y eso. Adiós. Que la pasen excelente. Bien. Jajaja.